Chanson 127. Dans les régions où amour me conduit, il me faut tourner mes rimes plaintives qui suivent les mots de mon triste esprit. Hélas, dans quel ordre ordonner mes vers? Celui qui m'évoque tous mes tourments me trouble en me parlant et me fait douter. Pourtant, tout ce que le cœur a écrit, de sa propre main de ma pauvre histoire et de mon martyre auquel je reviens, je le raconterai. Parler apaise les vives douleurs. Quoique mes yeux regardent, sur 1000 objets divers que je contemple, je ne vois que madame et sa beauté. Puisque mes mots, impitoyablement, m'ont éloigné du plus grand de mes biens, dans cet ennui cruel, inexorable, amour me tient en vie par la mémoire. Lorsque je vois le monde rajeunir au printemps dans sa verte nouveauté, je crois revoir dans sa prime jeunesse la belle jeune fille, à présent femme. Comme le soleil monte à son zénith, je crois la revoir telle qu'au premier jour de mon si noble amour. Et quand le jour se plaint, de voir faiblir peu à peu ses rayons, elle m'apparaît dans sa plénitude. En admirant les feuilles sur les branches, les violettes au sol quand le froid cède et que les astres brillent davantage, j'ai aussi dans les yeux ces fleurs, ces feuilles, dont amour c'était pour me faire assaut, armé, au point qu'il poursuit sa violence, et puis cette si adorable écorce qui recouvrait les membres ravissants, où se niche aujourd'hui cette âme noble, qui réduit à mes yeux tout autre plaisir. Tant j'ai souvenance de son humble démarche qui fleurissait avant l'heure on crut, avec les ans, motif et trêve de mes mots. Quand je regarde au loin sur les collines la tendre neige où frappe le soleil, je pense, en voyant ses traits plus qu'humains, comment amour me tient à cette image, qui de loin baigne de larmes mes yeux, mais de près les aveugle et vain mon cœur, où entre le blanc et la couleur d'or, se montre toujours ce qu'aucun autre œil mortel que le mien n'a, je crois, pu voir. Et mon désir brûlant quand elle me sourit, en soupirant, m'enflamme tant qu'il tient tout en mémoire et qu'il se perpétue. L'hiver ne l'éteint, l'été ne l'altère. Je n'ai vu, après une nuit de pluie, jamais filer dans le ciel pur les astres, et flamboyer, entre givre et rosée, que je n'ai sous les miens ces si beaux yeux, où ma vie lasse a trouvé son appui, quand je les ai vus ombrés d'un fin voile. Le ciel semblait briller de leur beauté, et je les vois encore tout humectés, incandescents, comme mon cœur qui brûle. Si je vois le lever, je sens en moi un feu qui m'en amour. Si je vois le couchant, il me semble qu'en se perdant ailleurs, il laisse les ténèbres endeuillées. Si jamais mes yeux dans un vase d'or ont vu des roses blanches et de pourpre, fraîches, cueillies par des mains virginales, ils crurent revoir le si doux visage de celle qui surpasse les merveilles. Par trois excellences qu'elle a en elle, ses tresses blondes sur son cou d'ivoire, près duquel le lait paraîtrait obscur, et ses joues qu'un feu hante de ses braises. Mais pourvu qu'à la brise, les fleurs blanches et jaunes se balancent, il me souvient du jour où je vis le vent soulever à peine ces cheveux d'or qui m'ont brûlé le cœur. Dénombrer une à une les étoiles et verser toutes les eaux dans un verre, l'ai-je cru lorsque j'eus l'étrange idée de raconter en peu de vers comment la fleur des fleurs a répandu son jour, sans se quitter en 1000 fleurs diverses, pour que jamais je ne l'oublie loin d'elle. Je ne le ferai pas. Si je fuis parfois, elle a fermé les ports sur terre, au ciel, car à mes yeux lassés, elle est toujours présente pour me vaincre. Restant à mes côtés, elle m'interdit de voir d'autres femmes. Je n'appelle qu'elle dans mes soupirs. Tu sais, chanson, que tout ce que je dis n'est rien par rapport à l'amour caché que je garde au cœur le jour et la nuit.
C'est le seul réconfort qui me maintient en vie dans cette guerre qui m'aurait fait périr dans cet éloignement que mon cœur pleure, mais qui sait retarder cette échéance.